Omanyete inche mokere yaani, omonto anduete amanyinga pi. Naki akorete? Korwa biangererete ebikoto Obe biane bono. eyanga yao, Eh. tindikomoigwera nguru pi. Aba nagora ebikoroto na inche siku hizi tintaeti Nchere, abanto na inche bambeke ndagore, inche. lakini bono, omanyete omonto nare okare koira chisiri chiaito omotebie. Nekemaene. Gose na buna tari Lakini nachi nabwate omonto nare okare tigamotebi. komotebia. Mbora ntwabangete toumerane na bitutu. Nkai bitutu Nkai aye? are bono iga. Bitutu nere, nere. Nere, lakini bitutu oranyore negasi abwate. Nkomorora buya, nonye riria twatagete komoita. Ee bono by the way nainyoire riria twatagete komoita naki amanyete ntwatagete komoita. Ase omosike inche moboa. Omwabo inche tinkomoboa, kemunto omoboe oria yaani ngwoka gochia aria buna gose nomaete. Bono, Eh. naki tokomokora tochie tomobangere buya. Intwe tweka. Kemunto oyo oyio nogoteba mogoaka. Onde taiyo kemunto. Omopira tokonyuaka. Ore onyure togoaka bobe. Togoaka bobe. Mwaka bobe. Yaani onyure nero pi bono togoaka bobe pi. Bono tiga ngondababorie inwe babere, onyaboke, mokeira, inki motari gosikera Nyasae? Nyasae tomosigete, tori gocha kwane kwane twatebeti mama kanisa. Twatebeti mama kanisa kwayera goika tosoe baba. Eywo chibesa tokorigia tonya koenda ekonda iga. Mokeira, Igoro, igoro, nomosani goika one ore. Ee, aro gose nekemaene Nyaboke goika nomosani one ore. Kabisa bw'amanyinga. Inki gekogera yaani mokonya gontereka kera ase ase mogochia? Ng'o omoterekire ore? Naki banto togakobogoria tokagotereka? Tiga kwekori buna tomanyeti. Intwe Tiga twagoterekire kwekori ande. tomanyeti. Tokagotereka arari. Kera kwenkominwa igoro, esaroni, eh, kera mwenkominwa igoro, eh, naki gwengoteba igoro yane? Intwe gaki ntwagambete kende, igo tware gokwanera amatanga aria oyonde. Baka amatanga amo okwenda kongamba, inyigwete amatanga ekero omobere ogotirimbokiwa, inwe nabo moikaransete mokogamba kemonto. Eh? Yaya. Bono naki inde special ng'a yaani mokonya goetania kera ase kera ase kemonto okorire iga, Kemonto. kira kiri, kemonto okorire iga, kemonto okorire iga, mara kemonto okorire iga, mokonya goteba buna buna kemonto akoria endagera enyinge. Haa! Gose nekemaene aro. Kemonto, esukuma ngwakanyete amatanga, tokanyete, roche ngwachiete. Nore roche tochieti, lakini ritwa. Mwarigete eprogram y'amatanga. Okarika Aye, eprogram, eprogram, tokarosia, yaye tokabutora tware esukuma, togasibia gokonywa. ebinto, tokaenda roche ogacha koragera. Ee, ngote eprogram y'amatanga inche ndigete. Momanyete, aba- gote ekenyoro eke momanyeti gesongo. Egesongo momanyete, nkarangeria gocha ninche nsomete, nkaenda korika iga aria eulogy, school, eh, went to school, went to church, Koratiga sicknesses. ebi ebio mbito mbitoria Kenyoro eke nkochera masomo gaiga. tari komata. Eki kere ororo neri Onde bwensi omoiseke na omokungu ore ekenyoro eke, Lasima aende goika roche. aende roche, Egetabu ki'amatanga goika egiatebete lasima aakane, aende. aakane chibesa chi'ekenyoro, Mia mbili. aende roche, akenye esukuma y'abageni, Aye asibie aye ebinto. okareta enda yoka naye Aye bono gwatire ekero omanyete koragera. twakorire, okabwata okayebogori, ogacha ati Omosomi nendagera Naende okorete. abatebi. Omosomi agacha nenda. Naende abatebi nyaboke, Gesoe agasati aka Gusii Nation TV okwerora sana. Okobeka nakwo ogwesiberia. Nkioyioto, nkioyieto. Agasati aka nakwo ogwesiberia. Naende mambia nakwo okonyora kimbegete. Nakwo ogochiera roche. Inki? Nakwo okoroseria endagera. Eh. Omwana noyo okoberekera. Kera ase mpaka mogondo nakwo ogochiera. Lakini Togosoka nosoka. ekiamuimu kogicha erabete ero bokong'u mbuya Tindigosiba omonto botuko ako- nane kera yoma. Inki okobekera esati eyemo yoka yoka yoka. Yaya omonto Aye baye akomanya yaya. ne chinyinge chire akonya gochenchi neba neyemo kogicha erabete Bwate omonto chianga, akobuga igo kwanza ng'anchete chibwekaine. chianga chikare echi. Eh, eye nembariri. Ee eyio embari macha yaya macha ame Tiga ebe embariri embariri. ee. Inki aye okoigwera bobe? Aya. Nkoe, otaete, oigwete endamwamu. Iga Naende intwe ntwanya kogotereka aro igo twakwanete ng'ora igo. Please, ng'abere. Please, Inche please, nomonto oye, ng'abere. inche nomonto o Yesu. Hapa Intwe naende nabwo intwe twaigwera aba Setani. Ninaenda. Ah. Buna nde iga no Nyasaye ndoche. Hata mi pinguni ninaenda. Tiga ndabate, Niye tiga kwaye konya tokwenda. gontereka kera ase kera ase kera ase. Intwe kera ase. gaki goteba tuna- Aye mokeira. Ng'o ogosaba eyanga ekero ogochiera ekanisa? Ah, Ninche. bono lazima Ah, gaki kware ah, gokwana ng'o ogosaba eyanga ekero ogochiera Era ekanisa? kwanyorirwe. Eh? Mokeira, ntake gogosokia ndagosokia bobe sana eh, batenga ama tenga omoke yaboke amaripo ki ayobegete nayang'o. Mwatebi naye omoko, okomobekera erong'i. Yaya erong'i ero tinko igo nateba kemunto yaani nateba nagoreti kemunto inche. Kwangoreti na besa ki? Eh? Gaki mokeira, naye naye oranyore okare konya chisiri Mbesa by ki the way. kwangoreti na kero? Yaya natebete. Eh, amaripo ki obete ayane? Ya natebete ngocha gokora ekona ngoakane. Eh? Omanye gochaka gontereka naende inche tiga nakoboria, bisi eye obegete motungu tari neyane ase ansorete ngakwa okabeka? Gaki gaki mokeira. Kumbe naye, naye, tari ata bintu twetwe ngosareria Gaki tari erieta. inche iga, Naye, gaki tari inche naye, iga, naki aki iga. mokora mwasabana mpaka Naende mwaikera tiga ng'a ndagotebi chibisi mokeira, akwa. tiga ndagotebi iga, rora tincha ntebi nyaboke buna ngwatebete notete omosacha oye. Oo. Tiga timotebi. Igo ogwekora omosani one. Eh, tiga timotebi. Yaya tari igo, omanyete tari ati Kikuracho motaete. kigo omoni mwako, natebire, namanyire. Aye Yaya, naye tari mokeira. igo. Eh? Mo aye nyaboke. Eh. Mokonya kongamba kera ase kera ase. Ore tintaimokeira buna ngwatebe naye gwatebeti mama omwabo riria achiete ase omo- omo- omosacha oria Inche sponsor. ngateba Igo kwana naye, oche igo naye, igo inche. naye. Mokera inche ninkoruma iga? Yaya, Buna oyo, aye nkirende tingokorwa. nkirende riri naende akwanera gwanchaka kong'iraneri Eh, bobe. eh. Igo naye, Naye. no- ah, ah, igo naye Inche nanya gwatebete, gokwana. ah, ah. Tiga Naye ndabatebi gwatebeti inwe babere mama. kikuracho kingwoni mwango osenu. Eh. Tiga ndabatebi. Eh? Mokonya kogamba naga iga naende moikaranse. Roche the same way mogotenda kongamba, oyo nabo agocha okogamba, na oyo nabo agocha okogamba. Iga ekurugote sana momanye Inche naki. tindi kogamba mokeyo. Nonye ninche Mosani nanye one mo- kogamba nyaboke, inche nanye gokogamba Lakini nyaboke ngosaba aro. ore chianga. Aya, tiga Ngosaba kora ndakoboria. kose ngosaba naende nairani. Eh, eh, tiga ndakoboria. Eri- Kemunto eh, eh. gwachakire gokwana mono. Ya, Mwacha ya. twakwana. Mokira toende, mokira Tiga toende. ndagotebia ebiakorete. Eh, ntebia. Aye, Sunday ekero kwarwete ekanisa, Eh. nkwachete mwabo oyo ogasaba obosie? Ee, nasabete ngoete Tantebeti, bwere. kai namanyerete. Baba aye riri gaki nagotebeti tokwana. Mokeira, natebeti kemunto ogatoteria obosio bwaito ogateba nkong'irana oria nkwanya Bono riri gotoiraneria. gaki Kai naikomanyera. ngwantebeti gaki Kai tori gotebia naikomanyera. onde. Noyo bweka Nyaboke, aa, tori buya, natebeti. tori buya. Kwanza antebeti buna naki emokoria obokima ne echumbi marogoba. Baba aye, nyaboke Nyabosarani bosani naki otabwatere tobwati mosani kenyoro eke amang'ana ya abanto Nyaboke, okonya yaani nabori iga. manya timotebeti kende omoisiko oyo akorobo Yaya, amang'ana nyaboke, abwate amang'a atiga chuchuchu ngokorana tore. ya aki bono tori kwenda ekonda eri tobwaterana Lakini omogondo yaya, ori toreme inche yaya inche nakorana. aki tori kwenda gosangerana omogondo ori Inche tiga ntirimboke gochia, genda twakorana. yaani kemunto ninche nkonyora aye Ngoria naye kogocha gwaito gotenya Tindi gocha. Lakini bono obosani nabwere igo. Yaya tiga bwere tiga ebe obotoku. Sawa. Yaani ntangase kera ase. Yaani nyaboko ntangase kera ase. Tari igo manya. Ya a a Kemunto maete tabwati mosani bono ataete gotosarani. Nyaboke kira ati tokagosaba obosi tochi gotatereri oka okaenda ogateba riria gwantebete tori Manya nyaboke akorora teba a a tiga aye nyaboke. Ogateba ati, Naende okaenda komotebia igo tokoria obokima ne echumbi, bono aye oroche omorakera oyo buna orenge iga, yaani nkai tware korusia ching'eni. Manya yaani kemunto akorora endamwamu ase engencho tore iga. Aye yaya aye, genda aye inche naye twakoranire, inche tiga ndarigie emboga iga iga, naende aki iga noroche ekero ngotwa emboga eye, nigo nkogoteba naende ne echumbi tokoriera. Sawa, tiga naende korigiria nkomoaka ande ninche ngochia komoatana moche moigwe ekenyoro buna gegoteba inche Inche namoa. amang'ana aki iga aye twakoranire iga. Yaani omonto aende anye gontebi, anye goteba, anye gontangasa kera ase naende nere ogwekora omosani one, twakoranire pi. Bambotokanie amato aya ye chinyanya tochi koria. Omanyete nabeire ginkweboria, onye nanyora abaisi ba, yaya tari baisi lakini tiga ntige gokwana obokora, nanyora abanto bande, bagochirie evideo yane nkorete, baganteimokia yaani okorete buya sana, nkamanya kobaboria. Ngwachete oga subscribe? Ati tinda subscribe. Omanyete nkaba kumi, nkababoria rende ecomment ere omwantebeti rende mbuya nkorete gose mbobe? Ati mbamaeti nonye na ekio. Koraiki rende, ati mbabateti egento keria kere iga. Wah, nkabatebia rende mwatomerete abande bamanye gose kwarigereirie rende nabarabwo begokia? Ati mbakoreti bo. Bono nkakumia inki omonto atari go subscribe, a comment, a share, a like, yaani na okwenda kwabata Gusii Nation TV. Kwanyora ekengere nkere kere igoro agwo kwabata igo gwa subscribire. Kogoika kwarigereria evideo eywo kwa comment kwarwa amaroro ago naki kwarora evideo eywo. Kwamanya ko like gwancha egento tokorete igo kere stone mawe. Kwamanya gocha korwa agwo kwa share kwatomera abasani bago, abairi bago, onde na onde bonsi barora. Alafu egento nkere nainyoire, kare mocha omotienyi o gatato, nigo kwate egento gete kere riko kiayire, omanyete moche iga aria moche ase obonge, ntori goakani besa chiogosoina, iga ere free, free yaani free. Gaki moche ase obonge motosapoti rende mwanyagetinge, tonyare koumokania ase obwango. Ase ekaunti inche mokeira, gaki moche rende tari mocha omotienyi o gatato.